Gale. Dhufanii seenaa yennaa irraa soo rabbii jira boo. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbaabii fillah. Arraan tana unnoo gaara dhangagoo bira jirra gaaboo anaa fi eeman jaalallee wayyaa wana wajjin. Sirraa hin kabaladha jaa wagguutii. Gaara dhangagoo laalaa fi yanka ya uumaa rabbii. Maasha Allah tabaarakallah. Inna fi khalqi samaawaati wal ard. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب جي ربي نونوتي ميلا لا غارو مكانا يا بولي ينكي يا إسلاما خنره نوتي ربي سبحانه وتعالى أمانا خايتي بادلچو هندن دينيو جيتي تي أنا في اسم مسكينو تقناتو بادلتي ربي أمانا مخلوق أمانا إساتي في أمانا مخلوقاتو ورئيق ربي نواغور بولي ينكي يا إسلاما إمالا نوجي ترى أرانتنا إن شاء الله مهادرة حرارتي قد أفديم ناتي Aymanis daakis ni jira obboleeyyan gayyaas ni jira warri na yaame isaanii Umar irratti salaama dhugaa otto salaamu alaykum otto asikiite assalaamu alaykum jee haasa wal taatesa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ayame du'aayi ta'uu godhaaf gaa Yusuf du'aayi ta'uu godhaaf obboleeyyan keenya warra Suudii jiru warra akka jiru du'aa godheef Muhammad Ya da murad. in sodaatiin qaamali rabbii dharraa nu haa baasu jettu Warra Suudii jiru hunda rabbi hidhaara rabbi nu haa baasu. Kan rakkate hunda rakkoo rabbi haa baasu. Ya da murad keenya rabbi nu haa guutu. Karaa keenya karaa gaarii rabbi nu haa godhu. Warra nagayaan dhaqee nagayaan galu rabbi nu haa godhu. Muhaadaraa arra godhamturattis warra irraa qodateetti dalagate rabbi nu haa godhu. Du'aa teenya rabbi nu haa qeebalu. Beeki subhaana rabbika. Shabaaban hundaa rabbi haa buusisu. shabaabaa tana miila shuguri kana bari takansi maqaaboon nuti ilaala ifuma biratti qabi nuti lachuutu ni geessi Wanta tana ni sodaata. yaa wanta kan sodaatin wanta kan sodaatin kada bari takka viidiyoo takka aruuza takka dheeneeti laayivi seenii nama hedduun laale Ayyee. unnuti isa faatu jee'u takka namuutu ofariiti taatee jee rabbi ofariiti nurraa qabu dardaraa fi shamarra warra ati teetiin fuutee jirtaa miti Dabteetiin jira. warra hin fuunee fi shamarra teenyaafis tan heerumneef du'aa godhiif haa jaarsa saalee rabbi isin haa baasu jeeti Warra hin fuudhin haawwattan keenya dhalaalee keenya obboleeyyan keenya rabbiin jaarsa gaarii rabbi isiniif haa kennu. amiin Dardara keenyaas jaartii gaarii rabbi isin haa kennu. amiin Dura isin qaceelchee jaartii qaceelte rabbi isin haa kennu. Amiin. Dhalaa teenyaas nuuf haa qaceelchu nullee haa qaceelchu. Amiin. Nulachuu waliif nu haa qaceelchu. Amiin. Riskii isa ceete rabbi nutti haa kennu. Amiin. Kan hin dhumne rabbi nutti haa kennu. Amiin. Rabbi ni danda'a fuula namaa nu dhaabin. Amiin. Keessaafuu guyyaa aruusaatiinis fuula namaa nu dhaabin. Amiin. Guyyaa aruus baatiinis fuula namaa nu dhaabin. Amiin. Ni danda'a laaftu nu hafuusin. Amiin. Naannoo maaf dhibanji? Jaartii wajji quraana qaraanu rabbi nu haa kennu. Ta quraana nu qaraasistee nuti sadaqa rabbi nu haa kennu. Amiin. Jaartii qaceelloo rabbi sodaatu rabbi nu haa kennu. Amiin. Ta halkan nu dura kaatee dhaabbattee nullee kaastee nu dhaabbistu rabbi nu haa kennu. Amiin. Ta jannata keessatti wajji fuunu wajji Amiin. aarii raagoon rabbi nu haa kennu. Amiin. Ta rahaa addunyaatti illee boonstee shat gootu rabbi nu haa kennu. Amiin. Jaartii shat Awa jettu achi rabbi laalaa isin jee haa qaama kennu. sodaataa'e. Wanta sanniin sodaadha rabbi nu haa kennu. Acha keessaa yoo takka si feete yoo lammata yoo feete yoo. Aishaan xiyya na Nama jechuudha. nama ay akkamitti. Ay lammata tafeetu jira bar. Aboo jaartiin qabaa odoo jettuuni laa ana lammata ta jettu jira amma lammata yoo harkattee hin feetooti. Hin fadhu Aishaa xiyya malee. Aya Aishaadhaaf dhaamsa qabdu dabarsiif. Aishaa xiyya umrii dheertuu rabbi si haa kennu. Aruuza addunyaarra hojjiteenya malee jannata keessatti hojjiteenyu saniin hamileen eegaa warra asirra khayrii dalagatee jannata keessatti aruuza hojjitaayee isaan miizee keenya aruuza jannata keessa hojjitaa rabbi nu haa godhu. Umrii xiyya fayyaa rabbii jee lubbuu xiyyaa jee qalbii keessaa si malee dhalaa biraa akkaan hin jaalanne siin jaaladha umrii xiyya fayyaa naa jiraatu. Aya maal nu dhaamta jee kana. إن الله إذا أحب فلان نادى في السماء يا جبريل إني أحب فلان ابن فلان فأحبه فينادي جبريل إلى ملائكة السماء ملائكة سميت جبريل يا ميتي يا ملائكة إن الله عز وجل يحب فلان ابن فلان ربي سبحانه وتعالى قرباخ نجالتي جرا فأحبوه جان جبريليس يقولي في ورخنا في مي ورخوني سجالة ملائكوني وردت شيء تقول لبنيتي وردت شيء خنوم دان أكيد سجالة تقولن شيخ ينتسني جالنا ربي سجالة ربي جالة يا أبو أبوكم والله ربي إساف جتنا جالة ربي سجالة أو ترى وانا أقرر وجانا لكلام هاي شيخنا دعائي تكتنو ورقاتس بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب ورك كتير جركو باس يا رب نما خينيا سعودي عربية ترى كتير جركو باس يا رب خير أجر ركو باس يا رب بنيان
dhuyne rakkoo isa jiran yaa rabbi oowwinuu fite yaa rabbi oowwa san keessaa baasi yaa rabbi rakkina san keessaa baasi yaa rabbi nagaan karaa khayriitiin yaa rabbi karaa biyya isaanii deebisi yaa rabbi karaa biyya isaanii deebisi yaa rabbi riskii itti kannii deebisi yaa rabbi riskii barbaada achi kutan yaa rabbi riskii isaanii kannii fi deebisi yaa rabbi asin nama beeksisee asit dalagatee riskiin isa kaas jirtu beeksisi yaa rabbi akkuma biyya isaanii keessa guddatan yaa rabbi godhe yaa rabbi nutillee nufuusis yaa rabbi fuudha feenaa nufuusis yaa rabbi nufuudhi yaa rabbi afran qaqqaalii jette san nuukan yaa rabbi afran qaqqaalii jette san nuukan afran tokko mana bal'aa jaartii saaliyaa yaabbii gaarii ollaa gaarii yaa rabbi afran gaggaarii hana nuukan yaa rabbi afran badaa hanaas nurraa qabi yaa rabbi afran badaas nurraa qabi yaa rabbi hee nurraa qabi yaa rabbi jaartii saaliyaa sakhanaa haafiza tasubii khayyaa jaarsa ya salaatee subiis nufaas nu godhe yaa rabbi khayleelii dhaabbannaata nu jettu yaa rabbi nuukan yaa rabbi ta khayleelii dhaabbannaata nuukan yaa rabbi hee khawal jaalatee rabbiif jecha wal jaalatee wal fudhus nu godhe yaa rabbi rabbiif jecha wal jaalatee wal fudhus nu godhe yaa rabbi nama rabbiif jecha waa hunda walii dhiisus nu godhe yaa rabbi karaa keenya karaa khayrii nu godhe yaa rabbi karaa keenya karaa khayrii nu godhe yaa rabbi jannataas nu kanne yaa rabbi sheekha keenya kana umrii nu dheeres yaa rabbi umrii nu dheeres yaa rabbi jaalala isaatiif ilaa as dhufne inninis jaalala keenyaaf nu hojii deemu jira yaa rabbi jaalala nu iyay yaa rabbi warra guyyuu akkana wal dhufee wal ziyaaru nu godhe yaa rabbi umrii isaa nu dheeres yaa rabbi warra keenyaas nu qajeelche yaa rabbi nullee warra keenyaaf nu qajeelche yaa rabbi nu qajeelche yaa rabbi hiyya sidhaamman egaa fuudha feenaa riskiis nu kanne nu fuusis yaa rabbi riskii nu kanne nu fuusis yaa rabbi allah yaa rabbi ilmaan kan qabnes lakku lakkuutti kan yaa rabbi nama ilmaan hin qabne lakku lakkuutti kan yaa rabbi khawal fuudhee ilmaan ganaa ilmaaniif niyyatee jiru jira yaa rabbi lakku lakkuutti kan yaa rabbi hiyya sidhaamman yaa daraa yaa rabbi itti kan yaa rabbi hiyya bakkatti deemnu kanaas nagayaan nu galchi yaa rabbi hiyya nagayaan nu galchi subhaana rabbika obboleeyyan kiyyagaa akkatti agartanii unnuuti ka daawwannaa tanat mee takka awoo garsiisin gaara kana agaran sanbooda umaritti kanen abshir nu cufaaf innoo godhamo laala mee obboleeyyan kiyya ka islaama akkatti dasjo mee laala waawoo biyya keessanitti rabbi nagaan isin haa deebisu wallaahi alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi ajmain obboleeyyan kiyya ka islaama warra suudii hidhaa keessa jirtan cufaatu rabbiin hidhaa sanirraa isin baasee biyya keessanitti rabbiin nagaan isin haa deebisu haala isinii gammachuu qabu isinii fayyaa qabu isinii horii qabu isinii iimaana qabu isinii sodaa rabbii qabu maatii teessan haala isaan fayyaa qabanii rabbiin nagaan biyya teessanitti isin haa deebisu biyya teessan tanaas rabbiin ni dandahati biyya teenya tana bareedduu tana rabbiin nagaya nu godhee nutii gammachuu qabu rabbiin wal nu haa agarsiisu obboleeyyan kiyya islaamaa wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru waan takkaan kaniin isin gammachiisu dagdaga ka hin taane akkunumatti mujaamala cal jenneetuma du'aa'ii fi maarree odoo hin taane dhuga wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru biiti teenya biyya bareeddu nagaya kadhadhaaf isin achi jirtan nutis warri imalarra jirus hogguutu yeroo dirree dawaa jirrus numa kadhannaa yoo biiti teenya nagaya taate wallaahi wanni hin jirre hin jirtu humaa takka hin sodaatina ani daa'ii cufaatiin beeka warra Ameerikaa Kanadaa Awustiraaliyaa jiru Suudii warra jiru Itoophiyaa dhufanii da'waa ammaan tana nuti rahmata rabbiitiin beekumsa keenyaan maletti kanuma dilaawaa taane godhu jiru kana dhufanii da'waa ka godhan asitti akka godhuu fedhan abdiin qabaan isiniin jaa isinis yoo achirraa dhuftan humaa takka hin sodaatinaan isiniin jaa wallaahi dalagaanis ni jirti keessaawoo waan xiqqoo takka saabbattanii maallaqa qabaannaan obboleeyyan kiyya ka islaamaa dalagaa ajaa'ibaa babbareedduutu jiraan isiniin jaati rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu haajaa teessan tafacaate walitti isiniif haa qabu obboleeyyan keenya warra biyya Suudii jiru isaaniin hangafee nama hidhaa keessa jiru cufaatu hidharraa baasee rabbiin nu haa gammachiisu yaadaa muraada isaanii nuuf haa guutu obboleeyyan keenya warra hin fuunes rabbii haa fuusisu onnooti du'aa'ii tana nu kadhadhu ja'aniiti rabbii isaan haa fuusisu dara islaamaa cufaatu ka hin fuune rabbi haa fuusisu jaartii saaliyaa rabbi isaan haa fuusisu aboo qashti qushummee bareedduu ta isinin arrabsiisine rabbi isinitti haa gannu shamara islaamaa cufaatu jaarsa saaliyaa ka isaan hin daarsine ka isaan hin hinaarsine ka isaan gubbaan tabiratti ija hin qaarsine rabbiitti haa baasu warra fuudhee ilmaan hin qabaanne immoo rabbii ilmaan isaaniif haa kennu warra fuudhee ilmaan hin qabaanne rabbii ilmaan isaaniif haa kennu ta heerumtee ilmaan hin qabaanne rabbiin ilmaan saaliyaa isiniif haa kennu warra ilmaan qabdan ammoo ilmaan keessan dasii ija keessanii rabbi isin haa godhu nu eegu jiraniiti gaa jaalowwan kiyya arraan tana nu waliin tura muhadaraas yeroo xiqqoo booda inshallah wal agarra wallahi rabbi jechaan isin jaaladha isinis du'aa nu cinaa jiraadhaan isin jaa dhaamsiisin yaafe wallahi deemnu akkas yoo no isin cufaatu isinin jaaladha alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain ammaaf asumatti dhaabnaa jaalowwan kiyya islaamaa wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh